إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dabor, nou rapel ki Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou pou tande dan namaz Isha, kan imam finn lir, ki li swa dan premie rakat ou deziem rakat, soura 63, soura Al-Munafiqoun. Al-Munafiqoun, o pliriel, so singilie, se Al-Munafiq, ki dan gramer arab, li tom dan bann jam muzakkar salim, bann pliriel ki sinp, vedir li pa konplike, parski dan langaz arab, nou gagn o pliriel bann jam taksir, vedir bann pliriel ki kase, vedir mo la li sanze konpletman. Kouma pou isi, ou gagn muslim, muslimoun, mu'min, mu'minoun, saim, saimoun, munafiq, munafiqoun. Nafaqa vedir enn kiksoz ki kase. Enn munafiq, vedir se, li pran nom d'enn personn, kalite d'enn dimoun, se enn personn ki li kasiet sa ki ena alinteryer de li konsernan so krwayans. E la, pli presizeman, konsernan din Islam, vedir avek so labous, avek so aksion, li montre ou ki li kontan Islam. Li dakor, li aprouv li, me andan li, dan so leker, li pa kontan. Sa se enn munafiq. Sa se enn munafiq. De la, dan trwa kategori dimoun ki ena lor later, vedir enn krwayan, enn non-krwayan, e trwaziem, se enn ipokrit. Enn krwayan, se li ki krwar dan Allah. Enn non-krwayan, li rezet Allah. Answit, enn ipokrit, li zwe avek toulede li. Se pou sa, kan nou get dan le debi de Souratul Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala, lor sink, sis premie ayat, li koz lor bann krwayan. Lor de ayat, li koz lor bann ki finn rezet so krwayans, me lor plis ki 15 ayat ki vinn apre, li koz lor bann ipokrit. Pou montre nou bann la boukou pli grav ki tou sa ki ena. Parmi bann kiksoz, ser frer, dan sa soura la, kouma Allah subhanahu wa ta'ala li koumanse limem, li dir nou, "إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله." Kan bann ipokrit vinn ver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot dir li, "O Muhammad, nou temwagne to mem mesaze d'Allah." Zot vini, zot dir li a haute voix. Ki kalite zot pe donn enn atestasion, enn temwagnaz? Me selman zot leker, "والله يشهد إن المنافقين لكاذبون." Allah kone bann ipokrit la pe koz manti. Allah subhanahu wa ta'ala kone zot pe koz manti. Zis kelke karakteristik ki Allah subhanahu wa ta'ala amene, avan ki nou vinn avek bout ki avek nou pou azordi, inshallah. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, sertennman, lor zot bann aksion, zot eblouir nou. Kan zot koze, تسمع لقولهم, to pou ekout zot parol. Vedir zot pou fer bann aksion ki pou etonn twa. To mem to pou dir, "Ay, nou ekoute." Kone pou pli konpran li, Ena enn douzenn bann ane de sela, non, vedir si mo pran kat, mo azout ar kat, wit, kapav lor so deziem manda sa. Mo pa pe rapel bien exakteman. Obama pran laparol dan sipa ki kongre, dan enn de bann pei arab. Premie kiksoz ki li dir, "Salamu aleykoum wa rahmatullah." Tou dimoun kontan. Tou dimoun kontan. Li fer salam, be ena ti kapav krwar li rant dan Jannat tou la. 1400 bann ane de sela, Allah subhanahu wa ta'ala ti fini dir nou sa, sa bann la. Se zot bann karakteristik sa. Ki zot pou vini, zot pou dir, zot pou fer bann aksion, to pou krwar, be sa demin li pe al fer Hajj sa. Get la, get la, get la. Allah subhanahu wa ta'ala dan zot karakteristik. Kouma alhamdulillah nou fek dir dan koumansman Souratul Baqarah, ki Allah dir nou? "Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun." Kan to pou dir zot, pa fer dezord lor later, ki zot pou dir twa? Nou pe met lord. Nou pe dres partou. Ou dire letan ou tann sa ayat la, kouma dir ou pe koz avek l'ONU, ou pe koz avek l'OTAN, ou pe koz avek Lamerik, pe aret fer dezord, pa rant dan bann pei. Non, nou pe ale pou met lord. To kone, ena problem dan pei la. Pa samem ki nou trouve. Pa aster la ki ou dire kan ariv problem la, la ou dir, get sa, l'ONU pa ti fer sa, vedir, ena, non. Zis nou konn karakteristik bann ipokrit. Nou retourn ver Souratul Baqarah. Ou get bann karakteristik ki Allah finn dir. Get sa bann aksion de sa bann personn la. Ou fini trouv sa ayat la kouma vre. Me selman sa ki avek nou azordi, parmi zot bann karakteristik, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Humul ladhina yaquluna la tunfiqu ala man inda Rasulillahi hatta yanfaddu. Walillahi khazainus samawati wal ard, walakinnal munafiqina la yafqahun." Humul ladhina yaquluna, se zot mem ki dir, "La tunfiqu ala man inda Rasulillah." Pa depans avek bann ki opre de mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam. Vedir dan Madina a set epok la. Hatta yanfaddu, ziska ki zot disperse. Vedir zot fini ant zot mem. Aret la mem. Kone ki zot pe dir la? Ki zot pe dir? Aret fasilit, aret donn sibsid, aret ninport kisannla ki ader li a Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, aret ed li finansierman. Pa bizin ou al pans ninport kisannla la, zis konpran li. Sa se enn de zot bann karakteristik ki ena dan zot sa. Zot pa pou gete ki ofet sa bann la se bann inosan. Bann pep la, bann sitwayin la, se bann inosan. Selwi ki alatet la ki koupab la. Non. Met lanbargo lor zot. Aret export ver zot. Konbien ou'nn tande koumsa dan listwar? Konbien ou'nn tande koumsa dan listwar? Li gagn problem avek sef deta la. Sa ki pey lepo kase la selman. Se zot mem ki dir, "La tunfiqu ala man inda Rasulillahi hatta yanfaddu." Pena pou export nanye. Met lanbargo lor zot. Koup relasion bilateral avek zot. Zot pou fini ant zot mem. Konbien nou tande kouma dan lepase, frer? Me selman, rekonfor de enn personn ki lir shahada, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir li, get sa, Allah pa dir li, mo pou donn twa. Non. Allah pa dir, nou pou fer zot pa vinn parey. Non. Allah rekonfort nou. ولله خزائن السماوات والأرض. Khaza'in. Khaza'in, khazina. Khazana. Khazana, ou kone ki ve dir? Trezor. Trezor, trezor. Ou kone trezor ki ete sa? Se pa sa ki ou mars lor sime, ou trouv li depi de lwin la, sa. Trezor, ou pou bizin koupe, transe, pran boukou letan. E kan ariv laba, ou bizin fouye pou gagn li sa. Ou pa gagn li kouma dir makadam lor sime sa. Dan sa ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala dir, e pou Allah, trezor kwa? Bann lesiel e later. Vedir, to pe dir fer lanbargo, to pe dir pa donn manze, to pe dir, me sa ki to ena la, pou Allah sa. Bliye sa ki Allah pou donn isi la la, sa pa pans sa twa. Me sa ki to ena la mem, li pou Allah, ki fer to pe dir pa done? Se pou sa kan Allah koz avek nou, kan li dir nou depanse, ki li dir nou? وأنفقوا, depi kot sa? مما رزقناكم. Depans de sa ki nou donn zot. Kone letan mo pe get kas dan mo pos la, mo imazine, vedir le 26 pre, le 27 pre, lapey pou vinn dir mo kas pou rantre la. To sir to kas la? Wi, me le mo kont. Non, non, kouraz pou to travay sa enn mwa la. Kisa ki donn twa sa? Lasante pou to travay enn mwa la. Kisa ki donn twa sa? Lintelizans pou to travay enn mwa la. Kisa ki donn twa sa? مما رزقناكم, sa ki Allah inn donn nou kom rizk, kom nou lasante, nou kouraz, nou lintelizans, tou, Allah inn donn nou sa. Answit, li dir nou, nek enn tigit depans dan mo sime ladan. Samem tou. Li mem li donn nou. Donk, isi, Allah subhanahu wa ta'ala, sa ki permet nou a reflesir, si li'nn dir nou sa dan sapit 63, soura 63, soura Munafiqoun, li'nn dir nou sa se enn de bann kalite de bann ipokrit. An dot mo, tan ki pou ena ipokrit, pou bizin ena sa kalite la dan zot, wi, non? Pou bizin ena sa dan zot. Pou bizin ena sa dan zot. Oubien dan lot fason, ou kapav dir li, sa se stratezi travay de bann ipokrit. Net met lanbargo, net koup relasion, net fer pa exporte, net pa fer zot gagn sa. Sa se kalite de bann ipokrit. Me selman, kouma nou dir, trankilite ki nou gagne, ser frer, kone, tou trezor ki exist lor sirfas later, tou trezor ki exist dan lesiel, tou apartenir a Allah. Me selman, get kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, ولكن المنافقين لا يفقهون. Ki Allah dir, me selman bann ipokrit, li pa dir zot pa kone. Non, pa zot pa kone. Zot pa konpran. Zot pa konpran, hein? Kone letan li gete, li pe asize dan Lamezon Blans, letan ou dire li pe gete, li pe asize dan Westminster, lot la dan Champs-Élysées, ou dire letan li gete li kouma la, kikenn kapav bouz mwa la? Ki sa ki mo'nn dir la, kikenn kapav sanz mo desizion la? Mem dan sertin pei arab koumsa, tansion pe koz bann lezot. Non. Mem ena parmi zot si koumsa. Ou dire kan pouvwar inn vinn dan lame, be, kikenn pou kapav sanz mo desizion la? Kikenn pou kapav donn twa si mwa mo pa anvi donn twa? Me to pa pou konpran alor. To pa pou konpran. Lakoz sa, Allah pa dir bann ipokrit, zot pa kone. Non, bann ipokrit, zot pa pou konpran. Mem kantite lanbargo to pou met lor enn krwayan, li pou reste so leker, pou res anrisi touletan li. Donk, kouma nou finn dir, ser frer, sa se enn de bann kalite ki Allah subhanahu wa ta'ala mansione dan Koran, Nou trouv li vivan dan sa lemond ki nou pe viv la, atraver bann gran, gran organizasion ki vini swadizan pou sov lemond, ki ofet demin, kouma to sot dan enn pei, kouma nou dir, tier mond, dan bann pei Lafrik, tousala, ou trouv sa bann desizion ki zot pran la, ou dir, be kouma zot kapav fer sa? Exsepte enn ipokrit, ser frer, li pa pou ena santiman pou personn.